Taruh sini lah, Kak. Taruh sini. Iya, Pak Polsek. Boleh. Itu ngasih. Yang ngasih siapa? Ya. Iya, iya, iya. Itu digunakan untuk apa nih? Iya. Iya, iya. Handphone di mana taruh? Yang kita taruh itu. Heeh. Handphone. Sini. Yang tajamnya. Pinggang. Di pinggang. Untuk Jaga diri. Jaga diri. Jaga diri. Siapa nama kita, Kak? Henry. Ditangkap di mana gitu? Di rumah. Di rumah. Iya. Henry itu di mana? Di arah Rimba Mulia. Hah? Rimba Mulia. Rimba Mulia. Senpi kamu simpen di mana? Posisinya pas lagi ada di tangan. Oh, ada di tangan. Iya. Dapat dari mana? Senpi punya siapa? Punya kawan. Kawan nitip, beli kamu? Yo, beli 8 bulan. 8 bulan beli kamu? Iya, beli. Berapa beli? Dua setengah. Lah pernah kamu tembak ke? Tidak pernah. Pernah. Nah, sajam itu di mana pada saat itu kamu ditangkap? Di pinggang. Di pinggang. Itu gawe kita apa sehari-hari? Aku usaha. Usaha? Iya. Usaha apa gitu, Kak? Batu bata. Batu bata. Di mana? Di arah Rimbo ni. Nyesel gak gitu, Kak? Nyesel lah. Pernah tebuang gitu? Belum. Belum pernah tebuang? Ini sekarang lah tahu dak wong polisi lagi gerak giat-giat ini? Iya, baru tahu. Ngapa kita bawa? Pada saat ini. Gitu salahnya. Anak berapa gitu? Dua. Dua.